Lathu, tsogolo lathu, Dr. Chilima, Dr. Chilima. Nanga ife tonse? Choyamba ndithokoze a president athu Dr. Chilima chifukwa chokonza msonkhano umene wozathokoza anthu, komanso mamembers onse achipani, amayi ndi abambo, Mulungu akudaliseni. Nkhani imene ndabwera nayo pano ndi nkhani yokhuza zimene zatigwera kuyambira ku Nsanje kukafika ku Chitipa, Nkhotakota kukafika ku Mchinji. Musadandaule, musadandaule, chifukwa pali mawu onena kuti usinini ungakule sumaposa zino. Usinini ungakule sumaposa zino. Atsogoleri athu amayiwala kuti ungatchuke, ungalemere, ungakhale ndi chiudindo, koma munthu ndi woopsa. Izitu sizinayambe lero, zinayamba kale m'Baibulo. Mukayang'ana pa Mafumu Oyamba chapter 22 kuyambira 1 kukafika 40, mupeza kunali mfumu ya Israeli, Ahabu. Ahabu anali ndi omuzungulira ache amene amamulangiza. Ndiye zimene amakonda Ahabu ndi kuyamikiridwa, kumamuuza zabwino zokhazokha. Ndiye amafuna apite ku nkhondo. Ndiye omuzungulirawo anamuuza kuti pitani ku nkhondoko, koma amamunamiza. Ndiye panali Mikaya amene amanena zoona, ananena kuti musapite. Iye anapanga makani, anapita ku nkhondo, anakakumanako ndi muvi wa chiponyeponye. Anakakumanako ndi muvi wa chiponyeponye. M'Malawi muno atsogoleri athu amakonda kunamizidwa. Yeah, you look young, you look young. Koma bwana, amene munalankhulira muja munabeba bwanji? Zongonamizana zokhazokha. I have said it before kuti Dr. Chilima ndi president wa UTM, ine ndine vice wawo, koma timalankhulana zinthu zoti tikonze, not "Yes bwana." No, mavuto ali muno ndi "Yes bwana." Timutenge Tipex, "Yes bwana." Ndiye mavuto ali muno amene akuchitika muno ndi chifukwa anthu ayiwala kuti upresident sumazisankha wekha, amasankha ndi Mulungu wakumwamba. Ndiye ndinene mawu awa mochenjeza kunena kuti UTM sifuna zachibwana. Ifeyo mmene tinanena kuti tikupita ku chisankho, tili ndi ntchito yayikulu yoti Amalawi amudziwe Mulungu wakumwamba kuti amakonda. Ndiye ngati pali munthu amene wabisala ku Tipexiko, avumbulukeko. Ine ndati ndikufunseni pano, mwaphika ndiwo nandolo, ndiye popakula mupeza muli nthumbwana, muzipakula? Muzipakula? Tsopano ballot inapita, ikubwera ndi Tipex, muyivomera? Inu mwabwera ku nyumba kwanga, ndakupasani tiyi, mu tiyimo muli tomato, mumwa? Sindilankhula zambiri, ndifuna pano ndiyankhule ndi Achilima. Bwana, Oliver Mtukudzi anayimba nyimbo, ananena kuti mwana asingachemi anofera mbereko. Mwana wosalira amafera kumbuyo. Nkhani yonena kuti sungani bata, sungani mtendere, tikumva ndi zoona, komano mwana akamva njala kumbuyo sumamutuma atu, amalira yekha. Tsopano ine tikhale chete, tikhale chete, tikhale chete. Bwana, ndikuwuzeni mokusimikizirani, tikangolola za chibwana izi 2024, forget. Aza, ngati abera ndi Tipp-Ex, azabera ndi penti. Chimene timanena ni chakuti chingakhale m'Baibulo Mulungu analola ana ake kupanga mademo kuzungulira Yeriko, koma asawononge zinthu. Kumademo sumatumidwa. Mimba mukamapweteka mmasekula mokha, sumakutuma kuti sekula mimba iyayi. Ndiye bwana, mukamanena kuti musapite, zomveka, koma mwana asingachemi anofera mbereko. Mwana wosalira amafera kumbuyo. Anthutu chingakhale awa ali apawa, ena opita ku sewu, anthu akuchita mademo ena mumtima. Sono mademo a mumtima ndi owopsa chifukwa atakukupha ngati BP. Mwana asingachemi anofera mbereko. Pomaliza, ndifuna ndipemphe atolankhani, tazitipasani ulemu. Mmabwera nthawi zina kwa ine apoti mwalephera, mupanga bwanji? Walephera ndani? Walephera ndani? Dr Chilima ali pano kuti akulankhuleni. Ndimangofuna kuti ndikuthokozeninso mwa njira yapadera. Mulungu akudaliseni, Mulungu akusogolereni. Vesi yanga yomaliza imene ikupezeka pa nyimbo ya Salimo 2 verse 15: Mulungu ataona kuti munda wake wampesa ukuonongeka, anati, "Mutigwirire ankhandwe, ngakhale ang'onoang'ono, amene akuononga minda ya mipesa, pakuti minda ya mipesa muphuka biriwiri." Malawi ndi dziko labwino, likuwonongeka ndi anthu ena. Tandigwirirani ankhandwe wewewo. Mulungu akudaliseni.